grúpa do dhaoine óga ag cleacht go dtíon chun taispeántas ceoil a chur ar fáil den phobal don oíche mhór. Tá buail de chraobh ceoltas leacht an néfa hééis seach le chéile chun taispeántas úntaach a chur ar fáil do muinte na háite. Leabhar mé leis na ceoltóirí óga a bheith páirte go nocht, bhí céirt gur féidirim a bheith agsúil leis. Bhí méid seinte gur bliain is leab idir. Tám ag cleacht a thart ar 50 nóiméad gach lá. Tá agla orm agus ag tomnar bhí seach ach beidh sé go bras. Tá méid seint an fidal thart ar 3 bliain. Ag an ceolcumar siúl in Óstán Gofantin in Malbhórna. Tá mar bís don ceolcumar im lína. Tá ag súil leis an réimse leathan a bheith anna déobh áráníocht, rince, ceol agus beag daoine ling ó Chultúir ag súla le chúnamh dé, beag sé spríúil, beag sé anna himúil cultúra eile éiscint nascathe leis an gcultúr Ghaeltacht againn. Bhí an ceol chuir mar siúl in nocht óna 6 a 8 in Óstán Gofantin, Ballyvoirne.